drama party ni je সংগঠন রকমকেনো বরকনো বাহাইকে বাঁদেনাই বরকনো বাহাইকে দালার সানাই বাহাইকে drama খাইনাই অসুক নসি বরকনো বুয়ানি তাওগানি বরক বুথারানি অসুক নো drama party সংরংদো বরক ni bangai kaha khaimawani kono dinono borok husidungya borokno kaha khaidi honi saja khang kalai borokno police rokno thangai dala phaki thangai complain lainai ha phone khayi call khayo prosan khayo roknoi drama party song police rok thangai complain ro laisina dalar complain ro akhorok rogani kaisa sirunggo boni sara mungsa sirungya drama party song kene dalar sawani kene number 1 je tribal minister ni hoite khayo je phone rokha honoi je phataro tongnai rokno honoi minister ni soi rok akhon rok rojak khayo chikini sara rojak khayo phunukha borok ni je pangmungsi dalar sawani boni sara mungsa sirungya engke laile borok no kuno phone call khayi kuno mungsa si khaya kuno mungsa si prosan khaya ang haifale borok le anole phone call khayi apongui prosan khayo honile police complain dolai rakha tabok je bichandra bai ano complain khailaila ha police rok phone khayi prosan khailaila ha je police rok bu borok ni thani wa kuno mungsa proof kri khayo borok haini prosan khailaila ha je omo hai khayo borok no prosan khaimani borok no satok mani borok no suson khaimani bo haino loisare layani nangnai je drama party ni মন্ত্রিস এমএলএ তংনাই রক বহাইনি বাঙ্গৈ শিওয়ানি নাংনাই বরকনো সাতাওখা বিতাওখানকে নংয়া সিপিএম 25 বছর জরা রাজ খাইলা হা বরকনো সাতাওগৈ বরকনো সুসন খাইयै হাইফানো বরক তাবাও কমলই থাংখা বরকনি পাতি গমাই থাংখা হাইনি বাঙ্গৈ ড্রামা পাতি নিরকবো অম হাইখাयै नि वाइसा কমলই থাংনাই হাইনি বাঙ্গৈ অম হাইখাयै বরকনো সুসন তাকাইদি বরকনো তা থককদি বরকনো তা বাঁধেদি kebui bai tong di nirok no ang temale saba je chini tripura ha ni phataro tong nai rok mai masaya manung ya khagi je kosto mai tong nai rok no nirok suba lai di borok no madat khailai di sarkar ni kaisa dayukto tongu borok je mai masaya manung ya tongmano chubawani madat khaiwani bo kaisa sarkar ni jimidari am public am jonota no naikolui akongui tongani je kosto mai tongmani je birman mai tongmani bono naikolui chubawani haipasi je drama party songno bohai rokno sakhang kelai drama party rok ni tei mungsak guroi tagle police rogo si complain rok khailai gei akong lai gei phone call khai kosto na gurok onoi dalar phaki salai gei si prosan khairo lai sibu eke omo hai tongmung rokno sare lai di drama party ni montris mla tongnai rok ni rok ni omo hai loi ingma rok aya loi saya tongmung saya omo hai tongmung haya rok tatui lai di borok no bibran towo phanangani tanai lai di borok no nosto khayani tanai lai di je nirok ni omo hai tongmung khayo je dalar phaki samani nirok ni thani mungsa proof kri khayo nirok omo hai ke dalar samani no loi sare lai di nirok ni je omo hai khayi samani chini borok phatar hawo busuk jora tui bu kesagoi buimai masaya akoya khayo bombay Gujarat, Bangalore, nini bohai khayi busuk jora butongbai. Haipasi niro bohai ne sia. Je tabo lockdown ni jora wo kesagoi mai masaya khayoi kamara bara romaya nok bara romaya khayoi je parani khayi 2 mas ro kabai kho baksaba parani berai phaidro ro je baksa aye kisa masa tongnai robo borok ni je buhui busarok no rang rok akhorok ro hobai kha buma bu parok no ro hotrung tongbai yung kalai borok ni ya phawo bu rang kurui ni bangai ni sarkar no hel masawo hel mangai phade mai kisa putui manung jano bai masa jano honoi haipasi ni rok ni je bo haike hel samarok no hello wale koi ni ro je hel no siro mai ya khayoi dalar phaki sagoi bo haike hel no di chubadi oni sajak khang kalai ulta police rogo complain rok khailai yoi prosan khairewani simano hani bangai ni rok ni je omo hai khayoi je tongmung haya gyan haya je tongmani rok no o gyan haya no sare lai di ni rok ni omo hai tongmung belai khene chaya ni rok je drama party khai tongnai rok ni rok ni o drama khai tongmani belai khene chaya ni rok drama khai phanu bidi adi khlai drama khai di drama no khaiwani sikang kaha khlai drama no srungra di boni pore gai drama khailai di do
drama party ni MLA মন্ত্রী তংনাই রক drama party ni সংগঠন তংনাই রক যে নিরক অমা হাই খাইয়ই যে বরক ন সিকিরি সকর খাইমেনি ও লইনো সারে লাইদি অমা হাই বেলাই খিনে লই হাইয়া যে চিনি বরক মাই মাসাইয়া তংনাই মানুংয়া তংনাই বরক ন চুবা লাইদি নিরক যে সাই রখা ত্রিপুরা হাও যে ফায়া মুসুংনাই জানি যে সলানি রাং বাই ফাইবাইদি হनै বরক ni thaniwo solawo rang tongkhang khelai nirok no kuno health sayai siyogu borok maisawa ni sirang kri khelai bahai khele bus nagui ba reserve nagui personal gari reserve nagui bahai ke phaina borok ni thaniwo rang kri ni bagui si borok nirok no health sai ma tonggu rang tongkhang khelai kuno dinu nusaya hani bangui nirok je bahai borok rok no train rok phane kaisa ব্যবস্থা খাইগৈ আখং গইছি নাখলাयै আখং লাयै ত্রিপুরা হাও নাখবানি সি সেরেস্তা খাইদি নিরক অম হাই খাইগৈ বে মাতলবনি পুলিশ রগা খরক থাঙ্গৈ কমপ্লেন রক খাইগৈ আখং লাগি তা তংলাদি দো drama party ni মন্ত্রী MLA র যাই কিচিনি বরক বুসুক গুবারি খে বিরমান মাই তং বুসুক বারি খে দুখ মাই তং বতি রক ন ওয়া সক লাইদি বতি রক ন খাকা গৈ নাই লাইদি নিরক যে বহাই রক ন ব্লেন ওয়া সক লাইলিয়া নিরক নি যে ওয়া সক মানি বলাইখিনি চাইয়া খ ফাতারো থাঙ্গৈ সামং খাই তঙ্গৈ বিয়াং রাং পাইর হनै সালাयो ফাতারো ফাই তং ফাইনাই র বুসুকলে বেতন মাবাই যাবা 10,000 12,000 15,000 ni bara koi ni maya khanai nok bara maro mani si 4,000 5,000 nok bara roi ma tong bayo je ni je samani akomani 3,000 4,000 thangano noko 3-4,000 su rohowano bor ni ya pho busukle rang tong nai ba kisa masa je basok mani gene gari bara ro akhon rok thangui samungo thangani bangai ma thanglai pibo hani bangai borok ni ya pho rang kurui borok bo nijeni buhui busano kisa masa rohogoi akhongoi busabutuino phorungoi tongbayo buhui busano bohong muthang tongo nijeni bohong muthang tongo hani bangai borok no bo usuk bengai goi akhongoi ta tongbai jati do drama party ni MLA মন্ত্রী tongnai ro IPF tini leader ro IPF tini neta ro jeni rok ni omo hai tongmung haya je tuilai ma rok sare laidi je police rok akhon rok je complain khailai ma ro akhon ro be matlab ni kono proof krei mungsa krei khayoi horop phone call khai kosto nago akhon go honai ni rok je khailai ma rok no akhon rok no sare laidi bohai rok khai ni rok police rok thangai complain khailai ma ro akhon rok je Bichandra ba je anoni rok je complain khaima rok omo hai khai dala ro akhon rok omo hai rok no loi sare laidi do IPF tini মন্ত্রী MLA tongnai ro nirok ni je omo hai tongmung haya belai khini chaya nirok je omo hai dala ro akhon rok khai borok no বিভ্রান্ত তা খাইদি বরক ন দালার তা সাদি ওম হাইরকে দালার সামানি বেলাই খেনে চাইয়া ড্রামা পাতি নি মন্ত্রী MLA রাও বুঝিবাই খাদে